Helo bawb! Yn y fideo yma, dwi wedi paratoi chydig o sleidiau i chi i siarad am y trydydd person. So fel arfer, wel, yn amal pan da ni yn y dosbarth Cymraeg a da ni'n dysgu Cymraeg, da ni'n dysgu sut i siarad amdano ni yn hunan. Da ni'n dysgu dwi'n gweithio, mi fyddai'n gweithio, mi nes i weithio, etc. Ond weithio mae'n anodd siarad am rhywun arall, fo a hi. So yn y fideo yma, dwi wedi paratoi chydig o sleidiau i siarad am berson arall a defnyddio y trydydd person. A dwi'n gobeithio bydd y fideo yma yn helpu chi os da chi'n neud yr arholiad mynediad. Achos yn y rhan ysgrifennu ac yn y rhan siarad yn yr arholiad mynediad, rhaid i chi siarad neu ysgrifennu am berson arall. Felly, gobeithio bydd y fideo yma'n helpu. Ffwrdd â ni! Felly heddiw, da ni'n mynd i siarad am sut i siarad am rhywun arall. Mae'r rhan yma yn y trydydd rhan yn yr arholiad llafar, ond mae o hefyd yn yr arholiad ysgrifennu. A yn yr arholiad llafar, rhaid i chi ateb cwestiynau gan yr arholwr am berson mewn llun. Felly, yn yr arholiad llafar, da chi'n mynd i weld llun person a gwybodaeth o gwmpas y person. A mi fydd yr arholwr yn gofyn cwestiynau i chi am y person. Wel, dwi'n gobeithio fydd y sleidiau yma'n helpu chi i ymarfer a paratoi at y rhan yma yn yr arholiad llafar. Llafar ydi siarad. Arholiad llafar, arholiad siarad. Mae gen i 8 sleid i chi. Dyma ni. Dyma Llew. O gwmpas Llew, da chi'n gweld gwaith, byw, teulu, hoffi a ddoe. Be da ni'n medru deud? Be da ni'n medru deud yma am waith Llew? Da chi'n gweld tractor yna. Felly, da ni'n medru deud, mae o'n gweithio ar fferm. Neu mae o'n gweithio fel ffermwr. Neu ffermwr ydi o. Os da chi'n anghofio y gair ffarm neu ffermwr, da chi'n medru deud rhywbeth fel mae Llew yn gyrru tractors. So mae'r 4 opsiwn yma yn iawn. Lle mae Llew yn byw? Wel, da chi'n gweld ar y map Dolgellau. Mae'n bwysig treiglo yma wrth gwrs. Mae o'n byw yn Dolgellau. Neu da ni'n medru deud mae Llew yn byw yn Dolgellau. Cofiwch mae treiglo trwynol yma ar ôl yn, mewn enwau llefydd. Edrychwch ar ddoe. Be nath Llew ddoe? Felly da ni'n mynd i'r amser gorffennol yma. Wel, mi nath o wylio'r teledu ddoe. Gwnaeth o wylio'r teledu ddoe. Neu gwyliodd o'r teledu ddoe. Felly mae 3 opsiwn yma. Mi nath o, da ni'n defnyddio mi yn y gogledd. Does dim rhaid i chi ddeud mi. Da chi jyst yn gallu deud gwnaeth o. Neu, da ni'n medru defnyddio'r ffurf gryno, y ffurf bach, lle da ni'n newid y ferf, a da ni'n chwilio am y bon y ferf, gwylio, tynnu o, gwyli, ac adio odd i'r trydydd person, felly gwyliodd. Gwyliodd o'r teledu ddoe. Os da chi'n dysgu yn y gogledd, da ni'n deud mi, felly da ni'n medru deud mi wyliodd o. Mi wyliodd o'r teledu ddoe. Mae'n bwysig treiglo ar ôl o yma wrth gwrs. Mi nath o wylio'r teledu ddoe. Hoffi. Be mae Llew yn hoffi? Wel, mae o'n hoffi dringo, neu mae Llew yn hoffi dringo. A os da chi'n anghofio y gair dringo, da chi'n medru deud brawddeg arall. Enghraifft, mae o'n hoffi gwneud ymarfer corff yn y mynyddoedd.
os da chi'n cofio y gair mynyddoedd, wrth gwrs. A wedyn teulu. Faint o blant sgan Llew? Wel, mae gan Llew 2 ferch. Neu mae ganddo fo, neu mae gynno fo 2 ferch. Os da chi'n dysgu efo fi yn y wladfa ym Mhatagonia, da ni'n deud ganddo fo. Wel, da ni 'di bod yn dysgu ganddo fo, so mae ganddo fo 2 ferch. Neu os da chi'n dysgu yng Ngogledd Cymru, da ni'n deud gynno fo, so mae gynno fo 2 ferch. 2, achos merched ydyn nhw. A da ni'n treiglo ar ôl y person, so 2. A mae popeth yn treiglo ar ôl unrhyw beth gyda 2. Ie, 2 neu 2, treiglad meddal, felly 2 ferch. Felly mae gan Llew 2 ferch, neu mae ganddo fo, mae gynno fo 2 ferch. Neu da ni'n medru deud 2 o blant. So mae gan Llew 2 o blant. Neu os da chi'n dysgu yn y de, a dwi ddim yn dysgu yn y de, felly dwi ddim yn defnyddio llawer o batrymau de Cymru, ond yn cwrs y de dwi'n meddwl bod nhw'n dysgu gyda, felly mae 2 o blant gyda fe. Felly mae'r 4 opsiwn yma yn gywir hefyd. Felly dyna Llew. Y person nesa ydi Branwen. Dyma Branwen. Cofiwch, yn y fideo yma, da chi'n medru stopio'r fideo rwan, a da chi'n medru meddwl be ydi'r brawddegau am Branwen. Felly, os da chi isio, stopiwch y fideo, a ysgrifennwch 5 brawddeg am Branwen, a wedyn da ni'n medru tsiecio rwan efo'n gilydd. Wel, os da chi wedi stopio'r fideo a da chi wedi ysgrifennu, neu os da chi ddim isio gwneud ar hyn o bryd, wel, da ni'n mynd i tsiecio be da ni'n medru ddeud am Branwen rwan. Wel, ddim yn gallu neu ddim yn medru. Wel, dydy Branwen ddim yn gallu canu. Neu dydy Branwen ddim yn medru canu. Os da chi'n cael cwestiwn uniongyrchol, cwestiwn direct, ydy Branwen yn gallu canu? Rhaid i chi ddeud nac ydi. Dydy hi ddim yn gallu canu. Wythnos diwetha, be nath Branwen wythnos diwetha? Mae llawer o opsiynau yma. Aeth hi am dro wythnos diwetha? Cerddodd Branwen wythnos diwetha? Mi gerddodd Branwen? Neu mi naeth hi fynd am dro? So eto, da ni'n defnyddio mi yn y gogledd, felly ar ôl mi treiglad meddal, mi gerddodd Branwen. Da ni'n gallu defnyddio mynd i ddweud aeth hi am dro. Neu, wel, mae'n bwysig cofio treiglo mynd ar ôl mi naeth hi, neu gwnaeth hi. Gwnaeth hi fynd am dro. Gweithio. Lle mae Branwen yn gweithio? Mae hi'n gweithio mewn banc, neu mae Branwen yn gweithio mewn banc. Pam da ni yn deud mewn yma? Achos da ni ddim yn gwybod pa fanc. Da ni ddim yn siarad am banc specific. Felly, mewn banc. Teulu. Oes gan Branwen blant? Oes.
Mae gan Branwen 2 o blant. Mae ganddi hi, neu mae gynni hi, 1 mab ac 1 ferch. Da ni'n defnyddio ganddi hi ar y cwrs ym Mhatagonia. Mae ganddi hi 1 mab ac 1 ferch. Neu da ni'n defnyddio gynni hi yn y Gogledd. Mae gynni hi 1 mab ac 1 ferch. Mae merch yn treiglo'n feddal ar ôl 1. Ie, achos mae enwau benywaidd yn treiglo yn feddal ar ôl 1. Neu, yn y de, dwi'n meddwl, da ni'n medru dweud mae 2 o blant gyda hi. Ie, neu mae 1 mab ac 1 ferch gyda hi. Yn wreiddiol. Ar y map, da chi'n medru gweld o le mae Branwen yn dod yn wreiddiol. Felly, o le mae Branwen yn dod yn wreiddiol? Mae Branwen yn dod o Lansanan yn wreiddiol. Da ni'n treiglo yn feddal ar ôl o. Dod o. Os da chi'n dysgu ar cwrs Cymraeg yn y Gogledd, da ni'n deud dŵad. Mae hi'n dŵad o Lansanan yn wreiddiol. Does na ddim gwahaniaeth rhwng dod a dŵad. Pwy sy'n nesa? Dyma Dewi. Cofiwch, da chi'n medru stopio'r fideo yma a meddwl be da chi'n gallu deud, be da chi'n gallu ddeud am Dewi, a ysgrifennu 5 brawddeg. A pan da chi'n barod, da ni'n medru checio efo'n gilydd. Felly, os da chi wedi ysgrifennu, neu da chi wedi meddwl, da ni'n medru checio rwan. Felly dyma Dewi. Lle mae Dewi yn byw? Mae Dewi yn byw yng Nghenarth. Neu mae o'n byw yng Nghenarth. Ie, da ni'n treiglo'n drwynol ar ôl yn, pan da ni'n siarad am enwau llefydd. Felly mae cy yn mynd yn ngh, ac mae yn newid i fynd i'r un sŵn, y sŵn ng. So, yng Nghenarth. Mae Dewi yn byw yng Nghenarth. Mae o'n byw yng Nghenarth. Be mae Dewi yn gallu neud, neu be mae Dewi yn medru neud? Mae Dewi yn medru chwarae golff? Neu mae o'n medru chwarae golff? Lle mae Dewi yn gweithio? Mae Dewi yn gweithio mewn ysbyty. Neu mae o'n gweithio mewn ysbyty. Neu, da ni'n medru deud meddyg neu nyrs ydi o. Ie. Da ni'n defnyddio mewn yma, achos da ni ddim yn siarad am ysbyty specific. Ie. Os da chi isio, da chi'n medru deud mae Dewi yn gweithio yn yr ysbyty. Mae hynna yn iawn hefyd. Be nath Dewi fwyta i swper ddoe? Neu beth gath Dewi i swper ddoe? Wel, mae llawer o opsiynau yma. Mi gath Dewi sglodion i swper ddoe. Cafodd Dewi sglodion i swper ddoe. Bwytodd o sglodion i swper. Mi nath o fwyta sglodion, neu gwnaeth o fwyta chips ddoe. Wel, da ni'n deud mi yn y Gogledd, felly mi gaeth. Ym Mhatagonia, da ni wedi bod yn dysgu cafodd. Felly, da ni'n defnyddio'r berf cael. Ond, da ni hefyd yn gallu defnyddio y berf bwyta, a dweud bwytodd. Sef y ffyrdd gryno, y ffurf bach, bwytodd,
Neu y ffurf hir, mi nath o fwyta, neu gnath o fwyta. Yeah. So mae'r opsiynau yma i gyd yn iawn. Felly dewisiwch yr opsiwn da chi wedi bod yn ddysgu ar eich cwrs chi. Mae'n dibynnu os da chi'n dysgu yn y de, yn y gogledd, neu mewn ardal arall. A dwi wedi ysgrifennu chips achos weithiau da ni'n anghofio y geiriau yn Gymraeg. Weithiau da ni'n anghofio y geiriau yn Gymraeg. Felly, mae'n iawn i ddefnyddio y gair Saesneg os da chi'n anghofio. Yeah. Neu y gair Sbaeneg os da chi'n dysgu yn Patagonia, neu yn yr Ariannin. Felly, gwnaeth o fwyta chips, mae'n iawn. Mae'n iawn. Anifeiliaid anwes. Pa anifeiliaid anwes sgan Dewi? Wel, mae gan Dewi ddwy gath. Mae gynno fo, neu mae ganddo fo, ddwy gath. Neu, opsiwn arall, mae dwy gath gyda Dewi. Da ni'n deud dwy, achos mae cath yn fenywaidd. A rhaid i ni dreiglo ar ôl Dewi, a rhaid i ni dreiglo ar ôl dwy. Felly, ddwy gath. Pwy sy'n nesa? Dyma Mair. Croeso i chi stopio y fideo eto ac ymarfer sgwennu am Mair, a da ni'n checio efo'n gilydd. Lle mae Mair yn gweithio? Wel, mae Mair yn gweithio mewn tafarn. Neu mae hi'n gweithio mewn tafarn. Ond, os ydych chi isio, ydych chi yn gallu deud yn y. Felly mae Mair yn gweithio yn y dafarn. Mae tafarn yn treiglo yn feddal yma ar ôl y. Yeah, y dafarn. Achos mae tafarn yn air benywaidd. Mae geiriau benywaidd yn treiglo yn feddal ar ôl y. O le mae Mair yn dod yn wreiddiol? Mae Mair yn dod o Went yn wreiddiol, neu mae hi'n dŵad o Went yn wreiddiol. Da ni'n treiglo'n feddal ar ôl o, felly mae Gwent yn mynd yn Went, a da ni'n medru defnyddio dod neu dŵad. Pa anifeiliaid anwes sy gan Mair? Wel, mae gan Mair un gath. Mae gynnu hi, neu mae ganddi hi un gath. Neu, opsiwn arall, mae cath gyda Mair. Mae cath yn treiglo'n feddal ar ôl un, achos mae cath yn air benywaidd, a mae geiriau benywaidd yn treiglo'n feddal ar ôl un. Os ydych chi'n cael cwestiwn uniongyrchol, cwestiwn directo, oes gan Mair anifel anwes? Rhaid i chi ddeud oes gynta. Oes. Mae gan Mair anifel anwes. Mae gen i hi gath. I swper ddoe. Beth nath Mair fwyta i swper ddoe? Wel, mae 'na lot o opsiynau yma. Yn dibynnu de, gogledd, neu beth bynnag. Mi gath Mair bysgodyn i swper ddoe. Cafodd Mair bysgodyn i swper ddoe. Bwytodd hi bysgodyn i swper. Mi nath hi fwyta bysgodyn, neu gwnaeth hi fwyta bysgodyn ddoe. Da ni'n medru defnyddio cael eto, mi gath, neu cafodd. Mae'r ddau opsiwn yma yn iawn.
Da ni angen treiglo pysgodyn ar ôl Mair i bysgodyn. Neu da ni'n medru defnyddio'r ferf bwyta. Tynnu a o bwyta ac ychwanegu neu adio odd, felly bwytodd. Neu da ni'n medru defnyddio y ffurf hir a defnyddio y ferf gwneud. Mi nath hi fwyta neu gwnath hi fwyta. A cofio treiglo bwyta ar ôl hi. Be dydy Mair ddim yn hoffi? Wel, dydy Mair ddim yn hoffi glanhau. Os da chi'n cael cwestiwn uniongyrchol, ydy Mair yn hoffi glanhau? Nac ydi. Dydy hi ddim yn licio llnau. Felly, yn y gogledd, da ni'n amal yn deud licio, dim hoffi. Felly, mae'n iawn i ddeud hoffi, mae'n iawn i ddeud licio. Dim ots. A da chi'n medru deud llnau hefyd. So, glanhau, llnau. Mae'r ddau opsiwn yn iawn. Dyma Steffan. Da ni'n medru gweld gwaith Steffan, be nath Steffan neithiwr, be dydy Steffan ddim yn hoffi, o le mae Steffan yn dod yn wreiddiol, a da ni'n medru gweld anifeiliaid anwes Steffan. Be ydy gwaith Steffan? Mae Steffan yn gweithio fel postmon, neu postmon ydi o. Be nath Steffan neithiwr? Eto, llawer o opsiynau. Aeth Steffan i'r pwll nofio. Roedd Steffan yn y pwll nofio. Aeth o i nofio neithiwr. Nofiodd o neithiwr. Mi nath o nofio neithiwr. Felly, yma, da ni'n medru defnyddio pwll nofio. Pwll nofio fel y lle nath o fynd. Felly, aeth o i'r pwll nofio. So, mynd i bob amser. Dych chi'n cofio? So, aeth Steffan i'r pwll nofio. Neu da ni'n gallu disgrifio lle oedd o. Felly, roedd o, neu roedd Steffan yn y pwll nofio. Neu da ni'n medru defnyddio'r ferf nofio. Felly, aeth o i nofio, achos mynd i bob amser, aeth o i nofio. Neu da ni'n medru dweud nofiodd. Nofio, tynnu o, a rhoid odd. Felly, nofiodd o neithiwr. Neu da ni'n medru defnyddio y ffurf hir a defnyddio gwneud. Mi nath o nofio neithiwr. Mae pob opsiwn yn iawn yma. Felly, dewisiwch yr opsiwn da chi'n hoffi, neu dewisiwch yr opsiwn da chi yn gyfforddus yn defnyddio, yr opsiwn da chi'n hapus i ddefnyddio. Be dydy Steffan ddim yn hoffi? Wel, dydy Steffan ddim yn hoffi ysmygu. Dydy Steffan ddim yn hoffi ysmygu. Os da chi'n cael cwestiwn uniongyrchol, ydy Steffan yn hoffi smygu? Nac ydi. Dydy o ddim yn hoffi smygu, neu dydy o ddim yn licio smocio. Lle, dwi ddim yn siŵr yn y de, ond yn y gogledd, neu yma yn y gogledd orllewin, lle dwi'n gweithio, da ni'n medru deud smocio. Felly, ysmygu neu smocio. Hoffi neu licio. Mae'n iawn. Anifeiliaid anwes. Oes gan Steffan anifeiliaid anwes? Wel, oes. Mae gan Steffan ddau gi. Mae gynno fo, neu mae ganddo fo, ddau gi. Neu, opsiwn arall, mae dau gi gyda fe.
Okay. Da ni'n defnyddio dau, achos mae ci neu cŵn yn wrywaidd. A rhaid i ni dreiglo ci ar ôl dau, achos mae dau bob amser yn achosi treiglad meddal. Felly mae gan Steffan ddau gi. O le mae Steffan yn dod yn wreiddiol? Wel, mae Steffan yn dod o dal y bont yn wreiddiol. Neu mae o'n dŵad o dal y bont yn wreiddiol. Treiglad meddal ar ôl o. Dod o neu dŵad o. Dyna Steffan. Dyma Nerys. Da ni'n medru gweld gwaith Nerys, teulu Nerys, be dydy Nerys ddim yn hoffi, be nath Nerys neithiwr, a o le mae Nerys yn dod yn wreiddiol. Felly, be ydy gwaith Nerys? Wel, mae Nerys yn gweithio fel doctor neu fel nyrs, neu da ni'n medru dweud doctor ydy hi, neu nyrs ydy hi. Neu, os da chi wedi dysgu y gair meddyg, dwi ddim wedi ysgrifennu meddyg yma, ond da chi'n medru deud meddyg, meddyg ydy hi. Oes gan Nerys deulu? Wel, oes. Mae gan Nerys 3 o blant. Mae ganddi hi, neu mae gynni hi, 2 merch. Mae gan Nerys 2 o ferched, neu mae 2 merch gyda Nerys. Wel, da ni'n medru deud 3 o blant, ond rhaid i ni dreiglo ar ôl Nerys, felly mae gan Nerys 3 o blant. Mae'r 3 plentyn da ni'n gallu gweld ar y sgrin yn ferched. Merched ydyn nhw, neu genod. Ja. Felly da ni'n medru deud 2 merch. Mae gen i hi 2 merch. Neu, mae opsiwn arall, os da ni'n defnyddio yr lluosog, plural, merched, rhaid i ni ddeud 2 o ferched, fel 3 o blant. Felly, da ni'n medru deud, mae gan Nerys 2 o ferched. Mae'r opsiynau yma i gyd yn iawn, felly dewisiwch yr opsiwn da chi'n licio, a defnyddiwch yr opsiwn da chi'n hapus yn ddefnyddio. Mae'n bwysig cofio, wrth gwrs, mae merched neu merch yn fenywaidd, felly da chi angen 2, dim 3. 2 o ferched. Bob amser. Be dydy Nerys ddim yn hoffi? Wel, dydy Nerys ddim yn hoffi garddio. Ia? A os da chi'n cael cwestiwn uniongyrchol, ydy Nerys yn hoffi garddio? Nac ydi. Dydy hi ddim yn licio garddio. Okay. Os da chi'n anghofio y gair garddio, wel, be da chi'n medru ddeud? Da chi'n medru deud gweithio yn yr ardd. Ia? Dydy Nerys ddim yn hoffi gweithio yn yr ardd. Mae hwnna yn opsiwn hefyd. O le mae Nerys yn dod yn wreiddiol? Da chi'n gweld ar y map? Llanelli. Mae Nerys yn dod o Lanelli yn wreiddiol? Neu mae hi'n dod o Lanelli yn wreiddiol? Treiglad meddal ar ôl o. Lle aeth Nerys neithiwr? Lle aeth Nerys neithiwr? Wel, aeth Nerys i'r dafarn neithiwr. Aeth Nerys i'r dafarn. Mynd i bob amser, felly aeth i. Aeth Nerys i'r dafarn. Mae tafarn wedi treiglo yn feddal yma, achos mae geiriau benywaidd yn treiglo'n feddal ar ôl y. Da ni'n medru deud hefyd, roedd hi yn y dafarn neithiwr. Mae hwn yn opsiwn hefyd. Roedd hi yn y dafarn. Aeth hi i'r dafarn, ond roedd hi
yn y dafarn. Mae gen i 2 berson arall i chi. Dyma Ifan, ac ar ôl Ifan, da ni'n mynd i weld Gwenno. Dyma Ifan. Da chi'n medru gweld gwaith Ifan, da chi'n medru gweld be mae Ifan yn hoffi, be nath o ddoe, da chi'n medru gweld 'i deulu fo, a da chi'n medru gweld lle mae o'n byw. Be ydi gwaith Ifan? Wel, mae o'n gweithio fel doctor, neu nyrs, neu meddyg, fel nes i ddeud cynt. Neu doctor ydi o, neu nyrs ydi o, neu meddyg ydi o. Be mae Ifan yn hoffi? Wel, mae llawer o opsiynau yma. Mae o'n hoffi rhedeg. Mae Ifan yn hoffi cadw'n heini. Neu mae o'n licio mynd i'r gampfa. Be nath Ifan ddoe? Wel, cysgodd Ifan ddoe. Mi nath o gysgu ddoe, neu gnaeth o gysgu ddoe. Neu, opsiwn arall ella, roedd Ifan wedi blino ddoe. Lle mae Ifan yn byw? Mae Ifan yn byw yng Nghaerdydd, neu mae o'n byw yng Nghaerdydd? Oes gan Ifan deulu? Wel, oes. Mae gan Ifan un mab, neu mae gan Ifan fab. Mae ganddo fo fab, neu mae gynno fo fab. Neu mae un mab gyda Ifan. Mae rhai pobl yn y nosbarth yn meddwl mai brawd Ifan ydi o. Felly, da chi'n medru deud, mae gan Ifan frawd, neu mae gan Ifan un brawd. Neu ella mae gan Ifan frawd bach. Mae'r opsiynau yma i gyd yn iawn. A dyma un person arall. Dyma Gwenno. Cofiwch, da chi'n medru stopio'r fideo i chi ymarfer sgwennu am Gwenno, a wedyn da ni'n medru checio efo'n gilydd. Felly, stopiwch y fideo. A da ni'n medru checio efo'n gilydd rŵan. Lle mae Gwenno'n byw? Mae Gwenno'n byw ym Mangor, treiglo trwynol. Mae hi'n byw ym Mangor. Oes gan Gwenno deulu? Wel, oes. Ac eto mae llawer o opsiynau yma sut da ni'n disgrifio teulu Gwenno. Da ni'n medru deud, mae gan Gwenno deulu. Da ni'n medru deud, mae ganddi hi 2 o blant. Neu mae gen hi 2 fab. Mae gan Gwenno 2 o hogia. Da ni'n defnyddio hogia llawer yn y gogledd. Neu mae 2 fab gyda hi. Defnyddiwch be dach chi wedi bod yn ddysgu yn y dosbarth. Os dach chi'n dysgu ganddi hi, os dach chi'n dysgu gyni hi, os dach chi'n dysgu gyda hi, beth bynnag dach chi'n hapus yn defnyddio. Be ydi gwaith Gwenno? Wel, mae Gwenno'n gweithio mewn ysgol. Neu athrawes ydi hi? Be mae Gwenno yn hoffi? Wel, mae Gwenno'n hoffi mynd ar ci am dro. Neu mae hi'n hoffi cerdded y ci. Mae hi'n licio mynd am dro efo'r ci. Neu mae Gwenno'n hoffi cŵn. Felly mae llawer o ffyrdd yn Gymraeg i ddeud
cerdded efo yr ci. Okay? Da chi'n medru dweud mynd ar ci am dro. So mynd a di to take yn Saesneg, neu llevar yn Sbaeneg. So mynd ar ci am dro. Neu cerdded y ci. Neu efo'r ci, so mynd efo'r ci, neu gyda'r ci. Yeah? With the dog. Con el perro. Yeah. So mae llawer o opsiynau i siarad am mynd am dro efo'r ci yn Gymraeg. Neu, da chi'n medru dweud mae Gwenno'n hoffi cŵn. Mae hwnna yn opsiwn arall hefyd. Be nath Gwenno ddoe? Wel, chwaraeodd Gwenno sboncen ddoe. Aeth hi i chwarae sboncen? Neu, os da chi ddim wedi gweld bod hi'n chwarae sboncen, a da chi'n meddwl bod hi'n chwarae tennis, wel, mae'n iawn. Mi nath hi chwarae tennis ddoe. Da ni'n medru dweud chwaraeodd, chwaraeodd. Aeth hi i, mynd i, bob amser, so aeth hi i chwarae sboncen. Neu mi nath hi neu gwnaeth hi chwarae tennis neu chwarae sboncen ddoe. Cofiwch, pan da chi'n ysgrifennu neu pan da chi'n siarad yn yr arholiad, just un peth da chi angen deud. Un frawddeg i bob cwestiwn. So, os da chi'n cael y cwestiwn, lle mae Gwenno'n byw? Wel, un frawddeg. Mae Gwenno'n byw ym Mangor. Stop. Be ydi gwaith Gwenno? Athrawes ydi hi. Stop. Iawn? Felly, yn y fideo yma, dwi wedi dangos i chi sut da ni'n siarad am rhywun arall. Yn yr arholiad llafar, yn yr arholiad siarad mynediad, da chi'n cael cwestiynau yma yn rhan 3 yn yr arholiad llafar. A rhaid i chi ateb 5 cwestiwn gan yr arholwr am y person da chi'n gweld yn y llun. A fel arfer, mae gennych chi 5 darn o wybodaeth. 5 peth o gwmpas y person. Fel arfer, lle maen nhw'n byw, mae'n bwysig defnyddio treiglad trwynol yma. Ella ble maen nhw'n gweithio. O le maen nhw'n dod yn wreiddiol. A rhaid i chi ddefnyddio treiglad meddal yma wrth gwrs. Dod o. A treiglad meddal. Yn aml, da chi'n medru cael cwestiwn am be maen nhw'n hoffi wneud yn ei amser sbar. Neu be wnaethon nhw ddoe neu neithiwr, felly mae un cwestiwn yn yr amser gorffennol, yn y past tense, yn el pasado. So, be wnaethon nhw ddoe, be wnaethon nhw neithiwr, be wnaethon nhw dros y penwythnos, rhywbeth fel yna. A yn sicr mae un cwestiwn am eu teulu nhw. Am eu plant nhw neu anifail anwes. Achos yma rhaid i chi ddefnyddio y patrwm meddiant. Meddiant ydi possession. Mae gynni hi, mae ganddi hi, neu mae gynno fo, mae ganddo fo. A treiglad meddal ar ôl y person yna. Mae ganddi hi gath, mae gynno fo gi, mae gynno fo fab, ac yn y blaen. Ac yn yr arholiad, mae un ateb yn y llun. Felly, yn y llun, ella bod y person yn chwarae tennis yn y llun. Felly, dyna'r ateb i un cwestiwn. Mae'r ateb yn y llun i chi. A dyna ni. Gobeithio bod y fideo yma wedi helpu chi i ddallt mwy sut i siarad am berson arall, amdani hi neu amdano fo. A os da chi'n neud yr arholiad mynediad, pob lwc i chi, dwi'n siŵr fyddwch chi yn gwneud yn ffantastig. Hwyl am y tro!